Ecche ole 16 tarik, 3 mas, 2025, robibar din. Ta tumi olon salot agun thoyo ni? Agun no elo, hissu no elo. Pani dali dei. Te olon jalan dippo. Gaj hodokkani tomar sombhoboto? Gaj prai 10 foot, 5 foot jacche obo. Te mobile hoyan elo? Mobile den elo. Te document hoite hissu nei ar bana e dress-un ayo. Accha, jai hok, bap bhei lok, taratte ekkena sohojogita guribatte jar jar icche thai, ei video bo judi share guri dile dol obo. Te guribar do hissu nei. Tara jeyonde olode hiju buiyot danani muribo hinettei pejani ekkena haja, rijeppano ekka safety guribattei agunottun. Hi, Central Young Chakma Association-o toppettun bekkunore juju. Bap bhei ma bon lok, ecche video bo olode aguno ugure sojak obatte. Bekkune hobor pei, bekkune degir, goroman hottoman thadi ecche, hottoman bari jar goroman. Te ikkunu olode gaj bajo pada jore, jum happei, natbui son sonye oye, gaj bajo pada jocche de sini goda mura padani padarot pori age. Te ei moddhe thaide olode ek dagiye ujara onei oi, biri hade hade podot berade se dogan ole huk guri biri hottabo lungi mari. Senotte biri hade jidu pai jade se ujiyare biri hottagun pele batte hojoli gorir. To biri agunan loi judi danga jaide oi, danga jeinei haro adamot lunginei oi judi ghor puri jaide oi, hottoman hoti oi pare. Senotte jidu pai jade biri het judi hode oi sanye jaro podot doye gurinei biri hottabo dole guri mareyo. Te number 2 olode jara siger guri agon, tara idu iben hojoli obode, bap bhei ma bon lok. Tumi ikko siger lorade seyet judi jaran andaj guri danga dugoi di oi, toma siger bo pebatte. Ekka guri babi so, se danga agunan ikko hono jor dibode aja nei. Te ikko judi ekka guri danga jai di oi, agun baji docche oi, tui hono jagat danga docche di oi, singori sigere jeinei. Te se agunan muriber hono nang no lobo. Jedokkon song jor no pai. Te senotte jara nahi siger goro, tomare yo iben siddigol hojoli, bap bhei ma bon lok. Singuri judi sigere gele doye gurinei, danga no dogoi, sanye doronor gurinei. Hittei se danga agunan loi judi adamot lungi lungui, hono hittedi judi agun adam puri jai odi oi, adamor ghor puri jai odi oi, janye guri suni pholona goran bile puri jeye, hissu bajei no pare, ghorot no elak. Thik sedokke tomare yo hojoli jara siger goro, sanye doronor guri andaj guri, jar danga no dogoi. Te begottun important olode, bap bhei ma bon lok, jara jum goccho, jum happo. Sorkare bojor bagene jum puribette ikko din pele de, se tarikko bidire jum purona. Te hi guri ami ek dagi mone guri de, sorkare je tarikkot hobo, se tarikkot judi jum puri de oi, ami mone guri de sokkene danga haja no pore. Sanye noi bap bhei ma bon lok. Je je jum happo, jumani puribar agedi hamakkai danga hajeyo. Judi danga no hajode oi, se danga agundoi jar jettoman age sa bekkan puri jebogoi, aro bej dang dangi obo, aro bej goroman tadibo, aro bej panini sugei jebogoi. Te senotte ami hobor pei oi, jum habi hubui danga hajana uccho noi, hintu ar hi guribo? Songsarani ekko eyanni doronor oi jeyegoi. Agedi jokke agap jarelo sokke honna hoye danga hajebatte. Te ekko olode dubo bui, sonola, jindi odo sat arame guri danga jai. Te se danga agundoi manjor ghor puri jai oi. Bojor bagene suni do, pholona adamot edokkani ghor puri jeye, omuk adamot edokkani ghor puri jeye. Te ei dukko dojanittun bajibette olode amar sojago puribode. Ek olode jum putte hamakkai danga hajana, jokke putte sat tui. Te dui olode sigere judi jacche oi, tui honodin singurinei sigerbo, to sigerbo lube danga no dibegoi jar jongol. Te tin olode jaro podot judi beror ba jidu pai jor, sanye biri hotta no mariye gurinei dole no mocche guri hamakkai puri no pelebe, hamakkai pele no dibe. Se biri hotta bo loi dogan ole danga jei pare. Te jidu pai berade berade yo, bana sigere noi, jidu pai berade berade yo, aro jarot agun baje no dena, iben o hojoli. Te se loge jara gorot thago, jara gorot agun lar sar goro, olon salot barano, jara jarar olon sal age, toma sidu yo iben hojoli, ujara no oyo bap-bei ma-bon lok. Sob somoi monanot thebade ikko gorom din, ei nat bui jare oi son sonne agun rak ei somoibot. Senotte jidu jeda sat, gorot agunan dole age na nei, gas o dole guri off gocche na no guri, to goran loi judi, to goranottun agun udine judi goda adaman danga jai, goda adaman puri jai, salen hi obo? Goro poja judi ekkano bajei no parot, senotte, Changma dago hoda hoide, sure nile bile ek hun, agune nile bile sohojjoro hun. Surboi judi sur gore gide oi, hoi ekkan guri jinis nejebode, hintu agunot judi puri jeyede oi, goda puri jebogoi, hoito hissu bajeyo no paribong. Te senotte jara jara gorot ago, doye gurinei agun dole jottone rago, agunani dole gurinei tho, jotton goro, jara nahi jum iye goccho happo, toma sidu iben hojoli Central YCA toppettun. Ami hobor pei bap-bei ma-bon lok danga hajana uccho noi, tobuyo hojoli guri pette olode hittei songsaran degor do tumi nije. Honodin babi paccho, thegagan ejanye oi sugei jabo goi di, tojongan ejanye sugei bode, sajekkani ejanye sugei bode, borgangan ittur dong sugei bode, honodin babi paccho? Buro burittun dole gurinei pijer guri seyo, tara soboneyo kolpona no goron, soboneyo no babon ejanye dhoronor oi jebo goi di songsar. Te senotte ikkottun durinei judi ami sojak no oi di oi, ejette dinot, mujungo dinot aro bej hosto pebong goi. Senotte ei short video bo loi toma sidu uje ar obatte hojoli gorir. Te aro last endi, jara Facebook content creator somajje ago, jinguri pare tumiyo ei aguno ugure sojak obatte ama video bo sene sei, Central YCA video bo sene sei, tomare hojoli guribonge, video bano, awareness goro, post goro, amare o tag guri pariba, Central YCA page o tag guri pariba. Te aro ek polla bekkunore juju dinei short video bo loi ibot thum gorilung, bekkunore juju.